Mata upu se fululua, o le fafine na ofu i le la. Ua iloa fo i le whailonga tele i le langi, o le fafine ua ofu i le la, o ilalo na vaele masina, o ilona ulu fo i le pale ali i fetu e se fulu ma le lua, ua tō fo i o ia, ua fati ngā maalanga i le ti ngā a whanau, ua iloa fo i le tasi whailonga i le langi, whauta fo i, o le tarako tele e mumu, e fitu o na ulu mona nifo e se fulu, o iona ulu o pale ali i e fitu. Ua toso e lona i ui lona tolu o vaenga o fetu i le langi, ma lafo i fo ia i lantou i le lalo langi. Ua tufo i le tarako i luma o le fafine o le a whanau. Ina ia ai e ia o lana tama pe a whanau. Ua whanau fo e ia o le tamatana. O lena te pule inu uma i le toto o ua mea. O na sengia e lea o lana tama i le atua i lona nufuali. O na sola lea o le fafine i le vau. O ia i le mea ua saunia e le atua e nofu ai o ia. Ina ia lantou fafanga ai i ante ia. Ia so e tasi le afe ma le lua o se lau. Ma le ono ngafulu. Ua tau fo i le taua i le langi. O me ka eli mana a ngelu ua lantou tau. Ma le tarako. Ua au fo i le tarako mana a ngelu e taua i le taua. Au wa lantou le manu malo. E le to e maua fo i le langi se mea lantou te nono fuai. Ua lafo fo i le tarako tele. O le ngata tuai lea. Ua ingoa i le ti ampolo. I le masatani. O le faasese i le lalolangi uma. Ua lafo ifo i le lalolangi. Ua lafo fo i ana angelu faatasi maia. Na ou whaalongo fo i le leo tele i le langi ua whaapea. O na ponei ua o mai ai le o la tanga. Ma le mana, ma le malo lo tanto ua tua. Ma le pule lo na keriso. Awa wala fo i lalo le na molia o tanto uso. O le na molia i lanto i lumo lo tanto ua tua. I le ao ma le pou. Aua lantou manu malo i ante ia ona o le toto le tamai mamoe. Ma le upu ala lantou mau. Ua lantou le whaapelepeleina fo ilo lantou wola. Ua o i le oti. O le mele i au tou oli oli ai. Le langi e antoa ma e ua nonofo ai. O i talofa i ante au tou o e nonofo i le whanua ma le sami. Awa waluifo i ante au tou le ti ampolo ua lo tōteli. Awa wana iloa ua saa o na po. Ua iloa e le tarako ua lafo ifo o ia i le lalolangi. O na fasa wale o ia i le fafine na na whanaua le tamatani. O na fo ina atu lea i le fafine apa au e lua o le ae totele. Ina ia lele ai o ia ai lumo le ngata i le vau. I le mea no fuai o ia. E whanga ina ai o ia i le tausanga. Ma tausanga. Malona vai luanga le mu o le tausanga. O na luai atu le ngata le vai. E peo se vai tafe na ilona ngutu itua o le fafini. Ina ia tafea o ia i le vai. O na fesosoani ia i le o le whanua i le fafini. Ua whaamanga e fo i le whanua lo na ngutu. Ma ua inu i le vai tafe. Ua luai antu e le tarako na ilona ngutu. Ua ita fo i le tarako i le fafini. O na alua tua i lea o ia e tau le taua ma i lantou. Ua totoe o lana whanau. O e ua tausi poloa inga le atua. Ma ua ta ofi le mau i a Yesu Keriso.